An Tingog Sinirangan Party List is a regional political party na adi ha Region 8 para magrepresentar han mga mulupyo han Rehiyon 8. Agi man gud hin sitwasyon naton yana nga katapos han Yolanda, ngan gintugotan na han Comelec nga an usa nga political party maging party list, naghingyap an Tingog Leytenhon maging Tingog Sinirangan Party List pagrepresentar han buong Rehiyon 8. Iya man gud hingyap nga makabulig diri la ha Leyte, kundi pati ha Rehiyon 8. So, diri po in hiya bag-o, kundi maiha na in hiya nga nagsiserbisyo dinhi ha aton rehiyon. Regional-based party list in hiya nga nagsi-seek hin representation para han mga Waraynon, han mga taga Southern Leyte, an mga Samarnon, mga taga Biliran naton nga mga kabugtoan, tungod kay for the past pira ka tuig, kita an pinakapobre nga rehiyon dinhi ha bug-os nga Pilipinas. Nagtikang iton han October 2012. Nagtikang iton as Tingog Leytenhon provincial party or, yeah, provincial political party. Then, after 2013, it was converted as a regional political party na ginhimo namon nga Tingog Sinirangan to represent nga people of Region 8 or Eastern Visayas. An Tingog Sinirangan Party List, pinamumunuan ini hiya hin mga batan-on, magkugi nga mga leader dinhi ha Region 8. Pero diri la liwat ini hira exposed dinhi ha Region 8, may-ada ini hira exposure ha iba-iba nga mga sektor, gawas han rehiyon, gawas han aton nasod. Damo it mga miyembro eh. Damo it mga leaders. We have tapped different leaders from the youth to the business sector and mga members han community who have excelled in their chosen field of interest. Ngan it mga desidido ngan interesado pagpaupay han aton rehiyon. Kay yana, nabalik hira nganhi ha aton rehiyon, kay para mahatag liwat nira, mai-contribute nira ha region kun ano an ira mga natutunan hito nga ira paglalakaton gawas han rehiyon. Tingog, Binisaya ini hiya na word na which literally means boses. Kaya an Tingog Sinirangan gusto niya magin boses han katawhan dinhi ha Rehiyon 8. An Eastern Visayas, usa ini hiya nga mahusay nga rehiyon. It is located at the very heart of the Philippines. Ginkokomponer ini hiya han mga isla han Leyte, Samar, and Biliran. Waray ako mahunahunaan nga iba nga lugar ha Pilipinas, ano, nga may sugad ka riko an mga hiagi nga natural resources naton. Aada an aton kabukiran, aada an kanayunan, pipira la siguro han, usa la ini han pipira la nga rehiyon nga may-ada surok hin kuryente, geothermal energy, aada an aton mga natural resources. Dako an karikohan, dako an hiagi nga may-ada dinhi ha aton rehiyon, nga tanan unta nga aton pwede maging puhunan para hin pag-uswag han aton Rehiyon 8. On the surface, masiring ka nga ini hiya, we have recovered much from Yolanda. But deeper into the core, kun sumakob kita ngadto han mga interior, sumaka kita ngadto han mga bukid, makita kita han kapobrihan han Rehiyon 8. Kada usa nga panimalay ha bukid, diri ito hira ngatanan nakakakaon hin tulo ka beses usa ka adlaw. Nga in fact, amo ito hira it aton mga nahatag hin pagkaon ha aton, kay hira ito it mga farmers naton. Diri naton maililirong nga an Region 8 yana amo an pinakapobre nga rehiyon ha bug-os nga Pilipinas. An estatistika han naglabay nga tuig nasiring nga 54.9% han aton mga pamilya in nag-uukoy dida ilarom han poverty level. More than half hit aton populasyon is gipupubrehi. So, sobra talaga hiya hit katunga han populasyon. Makuri an aton situation nganhi. Han paglibot-libot namon, ano, ha Leyte, Samar, Biliran. Kay an akon nakikita dinhi ha Tacloban, baga okay. Pero kun makadto ka talaga ha iba na mga areas, makuri. Kun ano it akon na-experience nganhi, harayo hin duro. So we want to represent ito hira nga mga tawo na kulang an bulig nga nahahatag ha ira. Probably because kulang liwat an boses han mga tawo nga pwede bumulig ha ira. Tinguha hit Tingog Sinirangan nga ma-improve it aton economic conditions ngan ha Rehiyon 8. Kay hin-o ba it magusto nga hit bug-os nga Pilipinas, gipupubrehi kita nga nagtitikapobre la. Nahiara na hira nga pobre hira, na ginkapoy na hira, waray na hira, di na gusto nira mag-ungarang, ma-improve pa an ira income level, ma-improve pa an ira pakabuhi. So, iton hiya nga realidad, makasurubo gad, kay maaram kita hit reality nga pwede pa man kita mag-improve as a region. An Tingog Sinarangan nagiging boses para han Rehiyon 8 kay ha ordinaryo nga tawo nga mahibaro hira pag-inop. Nga pag-inop nga diri la ha ordinaryo nga pag-inop, pag-inop nga di ka la ba kita kumarawat hin usa la nga, baga normal na la nga pobre la kita. Kun mag-iinop man kita, we always dream big. Kay an pag-inop, amo la an usa nga butang nga nakakag-equal hin usa nga tawo, meaning nakakagpapratas kita ngatanan. It iya gud pinaka-mission is really to become a voice, maging mas makurukusog nga boses. Pagkita namon nga kailangan gud niya hin mas makurukusog nga boses ha Kongreso para matagan hin importansya an mga tawo nga nagkikinahanglan. An regional development, ano, amo an kauswagan nga aton ginhihingita para han aton rehiyon, kun diin may-ada equal ngan available nga opportunities, mga oportunidad para han kada mulupyo. Aada ini makikita naton ha pag-aram, ha bulig panlawas, ha panginabuhi, ha agrikultura, o ha kada aspeto han kinabuhi dinhi ha aton rehiyon. An aton karuyag, ano, nga in every family, may-ada usa nga naka-graduate. Kon may-ada usa nga nakaka-graduate, nakakabulig hiya han family. Diri la financially, pero nakakabulig gihap hiya pag-inspire han iba nga members han ira family nga makahuman. Kay nakikita nira nga kon tapos pag-eskwela, nagiging mas maupay an ira kinabuhi. Naghihingita kita nga pinaagi han kauswagan nga regional, magkakamay-ada na kabatunan an maiha na naton nga problema han kapobrihan, han kakablas dinhi ha aton rehiyon. Aada an pamaagi hin paghatag hin trabaho, an pagpakusog han aton agrikultura, an pagtikang hin mga agro-industrial zones, an pagkamay-ada mga pamaagi kon diin an kada usa nga aton mulupyo, an kada pamilya nga nag-uukoy dinhi ha aton dapit, in magkakamay-ada maurupay nga tsansa kinabuhi. An aton three core advocacies sa Tingog Sinirangan, unang-una, transformational politics. Gusto naton hin positive nga change ha aton mga taga Region 8. An approach naton, pirmi hiya positive. Gin-uungara han Tingog Sinirangan nga magkakamay-ada na pagbag-o, unahan nga tanan, dida han aton pamaagi politikal dinhi ha aton dapit. Panahon na siguro nga gamiton naton an politika komo pamaagi hin pagbag-o. Pagpili kita hin mas maupay nga mga lider, mga lideres nga may-ada kasingkasing para han aton mga mulupyo. Komo boses han pamunuan hin pag-inarangbitay, shared governance, ginhingita han Tingog Sinarangan nga ngatanan nga mulupyo makiusa. Dida hini nga siring pa man naton task of regional development. Diri pwede nga aton la iaasa ha gobyerno. Sanglit man ngani, aada an Tingog Sinirangan, ginkokomponer hin mga ordinaryo nga mga tawo, simple nga mga tawo, sugad ha amon, kun diin ginkikita naton nga kita magkakaboses na. Magkakaboses dida han pagsirbi han aton mga igkasi Sinirangan Visayas, magkakamay-ada tingog dida han ungara nga magkamay-ada kabag-ohan. What we aim to do is to make the government inclusive to all. Ngatanan nga mga tawo, ngatanan nga citizens of Region 8, kabulig namon. And by strengthening our, first, our local parties, which we are part of, our local political parties, strengthening our local officials. Ngan upod na gihapon it aton mga mamburutos, it aton mga citizens, nga they have to be part of governing. Kay kita man ta iton makikinabang, kita man ta iton maaram kun ano it aton, ano it mas makakaupay para aton. Referees an mga tawo nga until now diri ginpapamatian aton gobyerno. I think amo ito it aton dapat buligan. Kun pamatian ta it aton mga citizens sa harayo, simple la it ira mga hingyap. So dapat everybody should be represented. Ito usa nga kinahanglan nga nalo-look out naton. Pag-develop gud hit mga farmers. We're claiming to be an agricultural country, pero we're importing majority it aton mga commodities nga food. Gintatagan naton an mga parag-uma hin pananom, pagkuan. Pero ginsusuportahan ta ba hira han time han pagpalit han ira mga humay? Kon mabubuligan gud naton it aton gobyerno nga makita ini nga dapat after post-harvest facilities matagan, nga diri kita manbubulad hit aton humay ha kakalsadahan, we have to do more with our agriculture. An mga karuyag naton himuon nga mga balaod ha Tingog Sinirangan, maghimo hin mga balaod nga magproprotektar han mga sinisiring naton nga vulnerable sectors. Hin-o ini nga mga vulnerable sectors? The women, the children, the youth, which will also include the farmers. I think they're also vulnerable right now. Usa gihapon naton nga karuyag is tagaan hin stable and adequate compensation and benefits an aton mga barangay workers. Grabe ini it ira trabaho, an mga barangay tanod, they protect us every night. Barangay health worker nga naglilibot-libot, pagkuha han BP, an medisina. Gusto sana naton nga mabuligan ini hira. Karuyag unta nga legislation naton an i-strengthen an mga regional development councils. Ini nga council, it mga members hini, amo ini an mga tawo who are knowledgeable or who are in the best position pag-create hin plans para han ikauupay han aton rehiyon. One law is papakusgan naton iton, you know, disaster governance ngan emergency preparedness. So, institutionalize ta ito nga magkaada kita hin authority to really help disaster-prone areas nga maging mas maurupay it aton preparation. I think nga kinahanglan naton i-support an mga local cultures to promote ba naton. Kay kon maaram ka han imo identity, mas nakilala nimo an imo kalugaringon, mas nakaka-move forward ka eh. Kinahanglan naton mapakita it aton culture kon ano ba it usa nga taga Rehiyon 8. Diri naton maililirong nga agrikultura la gihapon an pinakaimportante nga sektor han aton lokal nga ekonomiya. Pero ha maiha nga panahon, ini nababayaan na. Ini makakaapekto diri la han food security naton dinhi ha aton dapit, kundi han kabug-osan hin usa nga ekonomiya nga nakatanom dida han iya agricultural sector. Sanglit an aton panan-awon, an aton gusto maabot ha Tingog Sinirangan, nga magkamay-ada na unta pag-uswag dida, pagpakusog, pagmodernar han aton agricultural sector. Mahihimo ini pinaagi hin pag-increase han aton productivity, an pagdugang hin kadugangan nga bulig han mga parag-uma, pag-train hin bag-o nga mga parag-uma, mga batan-on nga parag-uma, paghatag hin mga makinarya, mga gamit ha pag-uma, access hin pamuhunan. Dapat naton ipakita nga an pag-uma usa nga honorable, usa nga maupay nga pamaagi hin panginabuhi. Basi ma-encourage naton an barobata nga sumulod ngada hin pag-uma. An pakiana, kay ano kita pobre? Ha maiha nga panahon, waray kita katagi han tama nga atensyon, han tama nga, an sakto nga oportunidad han national government. Paano naton ini nasisiring? An aton Batakan Balaod nasiring nga dapat may-ada usa nga kongresista ha kada 250,000 nga mga mulupyo. Yana, an Region 8 may populasyon nga 4.1 million. Kon aton pagtatandingon, an igo nga kadamo han aton mga kongresista dapat 16. Pero it may-ada kita yana, 12 la nga kongresista. Kulang kita hin upat. Upat man ngani la iton, pero dako ito nga kakulangan dida han boses nga may-ada kita ha Kongreso, kon diin an kada programa, proyekto, ngan an national budget han aton gobyerno in ginpapanday kada tuig. An pinakaimportante nga balaudnon nga aton ginpapasa kada tuig amo an national budget. Sanglit diri urusahon nga han naglabay nga budget, kon kita unta 4 milyones, bale 4% hin total of 100 million nga population, dapat unta kita may-ada 4% nga share han national budget. Pero kon imo kikitaon, an may-ada kita han naglabay nga tuig, in maabot la 1.48%. Dako hin duro an discrepancy han aton kinahanglanon han sadang aton ngada han aton la nakarawat. Amo balitaw may Tingog Sinirangan. Tingog Sinirangan will be their voice, di ba? Will be their voice in Congress and in the national level. Diri la ini para han amon nga mga opisyal han Tingog Sinirangan Party List, kundi para ini han molupyo han Region 8. So, I think it's about time na magkamay-ada kita tinuod nga boses han Region 8. Kami, or iton Tingog Sinirangan Party List, it mga malingkod dida ha Kongreso, it iyo magigin boses. Kon may-ada kamo ipapaabot, ba, kami it magdadara ha national na para mabatian han national level. Gusto namon mapasangyaw kon ano an ira mga hingyap, an ira mga kagustuhan, ira mga ginaaro, ginaabat, nga para man ta mabatian kita han aton gobyerno. It's about time nga dapat kita pamatian. Dinhi ha aton rehiyon, damo na an nag-claim nga they will champion us. Pero if you look at all those organizations nga nagsiring nga they will champion us, ito hira mismo fragmented, diri hiya na-encompass han bug-os nga region. Some of them seeks to represent just a small part or a small portion of the people of Region 8. As a regional party list, an gusto talaga naton i-represent an mga taga Region 8. An Eastern Visayas, in usa nga rehiyon nga dako hin duro an potensyal. Ha maiha la nga panahon, nag-uuna na kita. An diri la nauna ha aton, an kalidad han kinabuhi dinhi ha aton dapit. Nagtitikataas an kadamo han mga pobre nga pamilya. Sanglit, diri na kinakinahanglan humulat hin panahon kon san-o naton naangkunon an kabubuwason nga may pagbag-o, nga may paglaom, ngan kauswagan para han kada molupyo. Kay ini nga mga butang, diri na naton pwede ipabuwas. May-ada la kita uusa nga tsansa para daton dad-on an aton rehiyon ngadto hin pagbag-o. Yana na iton nga panahon.